Ramesh G. Umarkar sir by giving token of affection. Sorry, sir. Thank you, sir. व्यासपीठावर उपस्थित आजच्या कार्यक्रमाचे उद्घाटक अध्यक्ष माननीय श्री रमेशजी उमाळकर सर, उपाध्यक्ष गौरीशंकर सेवा समिती, तसेच आपल्या कार्यक्रमाला लाभलेले आपल्या आजच्या कार्यक्रमाचे चीफ गेस्ट सन्माननीय श्री मोरेशदादा महाजन, अध्यक्ष गौरीशंकर सेवा समिती, तसेच आजच्या कार्यक्रमाला लाभलेले पाहुणे सन्माननीय श्री माणिकरावजी पाटील, सदस्य गौरीशंकर सेवा समिती, माननीय श्री डॉक्टर स्वरूपजी दत्ता सर, प्रिन्सिपल MSM इंग्लिश मीडियम स्कूल, आपल्या महाविद्यालयाचे प्राचार्य माननीय डॉक्टर YP पाटील सर, तसेच आजच्या वार्षिक स्नेहसंमेलन व पारितोषिक वितरण समारंभाला उपस्थित आपल्या महाविद्यालयाचे सर्व शिक्षक, शिक्षकेतर कर्मचारी, सर्व विद्यार्थी मित्रांनो, ज्या दिवसाची आपण सर्वजण आतुरतेने वाट पाहत होतो, आजचा तो दिवस म्हणजे वार्षिक स्नेहसंमेलन व पारितोषिक वितरण समारंभ इग्नाईट 2025. विद्यार्थ्यांच्या कलागुणांना, सप्तगुणांना वाव देण्याचे एक हक्काचे व्यासपीठ म्हणजेच वार्षिक स्नेहसंमेलन असतं. It is my honor and privilege to deliver the vote of thanks on this special occasion. On behalf of Vigyan Mahavidyalaya, I extend my heartfelt gratitude to everyone who contributed to make this event a success. First and foremost, I express our sincere thanks to Ramesh G. Umarkar sir, Vice President of Gauri Shankar Seva Samiti, President of today's inaugural function and inaugurator of today's event. I am also thankful to Moresh Ji Mahajan sir, President of Gauri Shankar Seva Samiti, and Manikrao Patil sir, member of Gauri Shankar Seva Samiti, for taking time out of their busy schedule. I also thank respected Swarup Datta sir, Principal of MSM School, and our respected Principal sir, Yogesh Patil sir, to give permission for Ignite 2025. I also would like to express my gratitude to Professor Rupesh Patil sir, in charge of SRC and Student-Related Council of our college, for their constant support, guidance and leadership in making this event possible. A special thanks to our hardworking team, volunteers and technical staff whose dedication and behind-the-scene efforts ensured everything ran smoothly. Lastly, let's take forward the learning and memories from today's gathering. Once again, thank you all and have a great day. I would like to hand over the mic to Prerna Rajput to take forward today's program.